m'appelle Déborah, j'interviens dans le cadre du projet de la recyclerie du bruit du placard et je vais vous présenter dans cette vidéo la création d'un vêtement à partir d'un autre vêtement recyclé. En fait, on essaie dans l'association de développer un atelier partagé autour des métiers du textile parce que vous connaissez sûrement le magasin de la recyclerie du bruit du placard où on récupère beaucoup de TLC qui nous sont donnés par des dons volontaires. Mais on se rend compte que la revente de ces textiles en bon état ne suffit pas à écouler tout le stock récupéré. Donc, première étape pour nous, on va aller chercher dans ce stock, dans les cartons de la recyclerie, de la matière première nécessaire à la réalisation de ce nouveau vêtement. Okay. Alors pour cette première étape, on va aller chercher la matière première. Donc ici, on se trouve dans une partie de la place des possibles où sont stockés les vêtements de la recyclerie du bruit du placard. Donc c'est des vêtements qui ont été donnés par du don volontaire par les personnes, des habitants du Royan. Donc on peut voir plus loin des vêtements pour les hommes, pour les enfants, des thés d'oreiller, voilà. Et donc vous voyez qu'il y a beaucoup de matière. Ici de ce côté, on a encore des vêtements surportants qu'on n'a pas eu le temps de ranger. Ces vêtements, ils ont été exposés d'abord à la boutique de la recyclerie du bruit du placard. Et ils ont été déplacés ici parce qu'on organise des braderies. Donc c'est des temps où on vend les vêtements encore moins chers pour essayer d'écouler au plus possible le stock. Voilà. Donc nous à l'atelier couture, voilà, quand on a besoin de matières premières, on peut venir regarder sur les portants ou dans les cartons. Voilà, pour aller chercher des t-shirts. On a des pièces qu'on va peut-être même pouvoir utiliser entièrement telles quelles pour les costumes ou selon les commandes. Voilà. Et comme là on ne voit pas très bien, moi je vais prendre un carton et on va se mettre dans un espace plus éclairé pour pouvoir chercher ce dont on a besoin. Donc là on va aller avec notre carton dans l'espace de l'atelier Tooltech. Parce qu'en ce moment, l'espace de l'atelier couture du bruit du placard, il est en travaux. Donc c'est bien, on va avoir un espace beaucoup plus lumineux et où on pourra installer nos machines. Mais en attendant, on va se mettre là, parce qu'on a la lumière du jour, donc une bonne lumière, et l'espace. Et quand on trouve, c'est pas mal d'avoir de l'espace. Donc là, c'est un carton de vêtements femmes été. Donc, elle a été triée en 2018. Donc, ça signifie que parfois, on a tellement de stock été que quand l'été suivant arrive, on n'arrive pas à l'écouler. Ce carton, il n'a pas été déballé, il n'a pas été du tout présenté en boutique. Donc, c'est aussi pour ça qu'on multiplie les événements en organisant des braderies. Et puis, qu'on essaye de monter quelque chose avec l'atelier couture. Donc là, je regarde mes vêtements. Ah oui, puis alors parfois on a les perles, comme ça. Donc ça c'est une chemise qui est vintage, alors qui est abîmée là. Donc en fait on n'a pas de machine à laver aussi, hein. Donc peut-être qu'avec une machine à laver, ça suffirait. C'est quand même quelque chose qui a été fait industriellement. Il y a une étiquette. C'était fait en Allemagne. Il n'y a pas la date. Donc nous, c'est quelque chose, ça, qu'on va garder pour la costumerie. Alors finalement, après avoir fouillé dans le carton, j'ai décidé de m'arrêter sur ce modèle. Donc il y a une chemise de marque, voilà, une marque connue. C'est une chemise qui est 100% en polyester, donc c'est une matière synthétique. Donc en plus c'est des matières qui ne sont pas forcément très agréables à porter
en haut parce qu'on transpire beaucoup dedans. Et donc moi j'ai décidé de la transformer en jupe parce que je trouve quand même que le motif est sympa. Et comme c'est une matière extensible, eh ben, je vais être bien dedans. En plus, cette petite boutonnière là que je vais garder et qui deviendra la boutonnière de la jupe. Donc je vais passer à l'étape de préparation de mes morceaux de tissu avant de pouvoir assembler les pièces. Pour préparer les pièces, je choisis. Donc moi j'ai pris mes mensurations. Donc ça vous pouvez trouver plein de tutos sur internet pour prendre vos mensurations. Et donc je vais choisir la hauteur. Donc pour moi la hauteur entre la taille et mes genoux c'est 50. Et comme j'aime porter les jupes un peu au-dessus du genou, je vais plutôt prendre autour de 40. Et là ça tombe bien. J'ai 38 cm juste avant la couture de la manche. Donc ça ira bien. Je vais m'arrêter à 38 cm. En plus j'aurai un peu plus d'ampleur de hauteur à l'arrière. Donc avec le rebond des fesses, et bien ce sera parfait. On se met hop sur l'envers. Sinon les marques du stylo se voient. Hop, j'en profite pour enlever l'étiquette qui va me gêner. Donc je peux garder ma boutonnière. Voilà, donc rapidement, j'ai déjà le morceau le plus important de ma jupe. Il ne me reste plus qu'à faire une ceinture. Donc, je mets ça de côté. Pour faire la ceinture, je vais essayer d'utiliser les bouts du t-shirt, enfin de la chemise qu'il me reste. Alors, pour ça, le mieux, c'est d'éviter les coutures. Donc, je découpe le plus de matière récupérable. Pour ça, il y a un petit pli, donc je vais gagner du tissu. Alors, pour faire la ceinture, pareil, on prend ses mesures au niveau de la taille. Donc, selon où on veut que la taille soit, soit on prend au niveau du nombril, soit si on a l'habitude de porter un peu en dessous, on peut prendre un peu en dessous, on choisit. Voilà, donc moi j'ai choisi qu'il me fallait une taille de 38 cm. Donc 38 cm c'est divisé par 2, hein, c'est que le profil, donc du coup il me faut x2. Et pour choisir la largeur du tissu, et bien il faut choisir un élastique, puisque dans la ceinture on va y passer un élastique. Donc la largeur sera 2 fois la taille de l'élastique. Donc là je mesure combien mon élastique mesure 1 cm. Donc la largeur de ma ceinture elle va être de 2 cm plus la marge de couture 3. Voilà. Et comme moi j'ai... Alors, si on était parti d'un d'un échantillon, on aurait pu découper directement dedans et bien 3 cm, 3,5 en fait. Il vaut mieux prendre un peu plus large quand même, 3,5 par la longueur totale donc, de notre circonférence, donc 38 x 2. Alors, du coup, moi j'ai, avec les morceaux récupérés sur la chemise, créé une ceinture à la bonne circonférence de ma taille. Donc, elle est là.
moi je voulais que la ceinture soit du même motif que la jupe. Donc je me suis un peu embêtée à coudre plusieurs bouts pour avoir la bonne taille sur ce que j'ai récupéré de la chemise. Donc voilà, commence à y avoir de moins en moins de déchets. Mais pour que ce soit plus simple, vous pouvez aussi tailler dans un autre t-shirt la largeur de la ceinture que vous voulez. Voilà, vous choisissez un t-shirt avec une couleur qui peut être raccord, donc du marron ou du rouge là par exemple, et vous taillez d'un seul morceau la ceinture, ça peut être beaucoup plus simple. Voilà, donc là la prochaine étape, c'est qu'on va faire correspondre le haut de la jupe à la taille de la ceinture voulue. Donc moi j'ai calculé que de chaque côté, enfin j'ai mesuré que de chaque côté il me manquait 3 cm et demi. Et donc je vais les gagner en créant des pinces sur le ventre. Donc je vais réaliser la pince. Donc pour réaliser la pince, je reporte mes 3 cm et demi. Donc j'essaie de centrer la pince, hein, c'est plus joli. Donc là j'ai 20. Hop. Et de chaque côté, je vais mettre 1,75. Pas le plus simple, mais ça tombe comme ça. Il faut faire un peu des maths quand on fait de la couture. C'est des maths assez basiques, ne vous inquiétez pas. Donc moi je veux que mes pinces ne soient pas trop longues. Qu'elle soit de la même hauteur. Hop, et ensuite je vais venir assembler, donc d'abord avec des aiguilles, ma ceinture sur le haut de la jupe, donc en formant les pinces. Pour après venir y coudre. Pour venir assembler la ceinture à la jupe, on va utiliser une surjeteuse. Pourquoi? Parce on travaille du tissu extensible. Donc là, c'est une surjeteuse familiale que on peut trouver. Enfin, maintenant, c'est plus accessible qu'à une certaine époque. Et à l'atelier couture, là, on aimerait bien en avoir une industrielle, qui soit un peu plus performante. Mais bon, en attendant, on a toujours celle-là qui est quand même pas mal parce que c'est pas quelque chose qu'on acquiert dans les débuts de la couture. Donc c'est quelque chose que vous pouvez venir tout à fait emprunter à l'atelier couture, soit utiliser sur place, soit l'emprunter dans le cadre de vos projets personnels. Voilà, l'enfilage est un petit peu compliqué, mais il y a des tutos sur internet à nouveau, et puis on a le manuel qui explique bien. Une fois que c'est enfilé, c'est assez simple d'utilisation. C'est la même chose que la machine à coudre, seulement ça va permettre de faire une couture élastique. Et en plus, le cutter qui est là, il va couper le tissu à ras, ce qui fait qu'on va avoir vraiment une couture propre et qui va être la même couture qu'on va retrouver ici, donc sur notre vêtement existant. Voilà, on va faire exactement la même chose que ça. Donc voilà, les finitions, on passera pas trop de temps sur les finitions. Donc c'est parti, j'y vais, ça fait beaucoup de bruit. Donc maintenant qu'on a assemblé la ceinture à la jupe, on
aiguilles. On va faire un travail de finition. Donc on va créer un pli. Je sais pas trop comment on présente. On va créer un pli. Hop. Vous voyez bien. On va créer un pli pour venir fermer notre ceinture, y glisser l'élastique à l'intérieur et créer une couture complètement propre. Voilà, on ne verra pas. Donc étape, faire un paquet. Donc on vient vraiment marquer le pli. Pas on repasse, mais on donne une pression. En fait, on vient marquer le tissu. Un pli dans le tissu. Donc là, avant de terminer de fermer notre ceinture, deux solutions. Soit on vient insérer l'élastique et coudre avec l'élastique à l'intérieur, mais attention à ne pas prendre l'élastique dans la couture. Soit là, moi, ce que je préfère faire, même si ça demande une étape de plus, c'est que je vais venir coudre un point pour fermer ma ceinture et je laisserai un trou pour pouvoir rentrer l'élastique avec une épingle à nourrice, le glisser à l'intérieur. Comme ça, je serai sûre de ne pas piquer l'élastique dans ma couture. On est presque arrivé à la fin de notre jupe. Cette fois-ci, j'utilise une machine à coudre simple parce qu'il est aussi possible de rendre des coutures élastiques avec une machine à coudre, tout simplement en utilisant un point zigzag, donc le point qui se trouve ici. Et en fait, pour dissimuler cette couture, je vais venir coudre donc le bord de ma ceinture que je cherche à refermer sur la couture que j'ai créée avec la surjeteuse. Et comme ça, ça créera une couture complètement invisible qu'on ne verra pas à l'extérieur. Et bien sûr, j'ai mis deux pinces pour ne pas deux aiguilles, pardon, pour ne pas oublier de laisser un espace non cousu pour y glisser mon élastique à l'intérieur. Et donc je viendrai fermer une fois l'élastique installé à l'intérieur de la ceinture. Alors, dernière étape de la réalisation de cette jupe. Donc, on a fini d'assembler la ceinture. Voilà, on a une couture plutôt propre. Et donc, je vais passer l'élastique que j'ai mesuré à ma taille, en laissant une marge de couture, parce que l'élastique, c'est bien de pouvoir le fermer. J'utilise une épingle à nourrice pour me guider et passer mon élastique dans la ceinture. Une fois que notre élastique est passé dans la ceinture, on va venir l'assembler. Hop. Donc là, vous prenez en fonction de la marge couture que vous avez pris. Moi, je me suis laissé 1 cm. Et pour que la couture tienne, je fais des allers-retours sur l'élastique. Voilà, pour plus de solidité. Donc grâce au point arrière. Je coupe les fils en surplus, parce que c'est toujours embêtant de voir apparaître des fils lors des passages en machine. Et je vais venir, pour une dernière couture, fermer le trou de la ceinture dans laquelle
on aura glissé l'élastique. Et voilà, donc on a terminé cette jupe. Voilà, un tuto assez simple. Et donc il nous reste les manches de la chemise. Plutôt que voilà, d'y mettre à la poubelle, moi j'essaie de réutiliser tout ce qui reste du jersey, donc du polyester, en créant ce genre de petites choses. Donc en fait vous découpez des bandes dans le tissu. Donc là, comme il reste que les manches, vous pouvez découper en spirale pour avoir plus de longueur. Et après, vous pouvez tricoter comme de la laine. Donc fabriquer des éponges, les éponges Tawashi, donc vous pouvez trouver un tuto sur internet. Voilà, on peut aussi fabriquer des petites choses comme un petit porte-clés. Voilà. Voilà, ben cette jupe est terminée d'être réalisée. Donc j'espère que ça vous aura aidé. Si vous voulez venir faire ce genre de projet à l'atelier couture, n'hésitez pas. En dehors...